Sonography khai samani ta na? X-ray khaikha, tam sabo? Ma, kung khaiya. Ni tai sa no sonography. Kagoj nangni BPL da, APL? BPL da. Tei kaisa kagoj photo biti. Go to kagoj xerox da tong. Ration card ni xerox da tong. Xerox da tong khamo. Tamo de. Nai. Tamo kaham nai phano X-ray khlai phano hamnai. Thik. Hamnai, hamnai. Tamo nai. Hamnai, hamnai, hamnai. Hamnai, hamnai. Bari bano, bari. Hamnai, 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 hamnai. Hamnai, hamnai. Thik ase. Tabuk tei lama thangdi. Lama koi X-ray sonography khlaidi. Ha, chwng help khlainai. Jemon chwng help khlainai. Nari doctor bokhan. Khoi lam thang jan sengkha. Ko. Tawana de, hamnai. Tawana de. Hamnai, hamnai. Wngkha. Ta kap di, kap hwnkhe se sorwi hamnai. Bwkha durbol ta hwnwi hamnai. Ba kwrang ni bwswk da hamnai. Hamnai, hamnai. Hamya ya hamnai. Ta kaham kai nairinai, he, hamnai. Bwkha kwrang di, hamnai. Abo a jagani nwng bo kutang ya abo. Bo doctor bai nai ba. Ono bai no. Ta hamnai, hamnai, ta abo bo nai ta. Abo rang kwrwi no kichu se. X-ray khai nai ta. Buskhe da. O basi ang bwskang phaiphuru nok thang saya sa ano wngkha. Ang bwskang phaiphuru. Bwswk balok kha wngmani? 2 bosor. Ang bwskang phaiphuru nung bai sari ya sa. Koktwma thumnani hambai ma rio. Chwng tini chini o 24 Ramchandraghat Assembly Constituency ni bising khopjak Pochim Darikapur Ponchayat bising khopjak chini o Gandroi Tila chini o kamini chini khoroksa bukhuk Mili Debbarma. Bini umor 20 years wngkhana, bo sak hamya wngwi bo porirok maliya. Chukjaya nukhungni bini tini doctor nainani bini phan kwrwi wngmani bagwi chini Tipra Mothani joto leaders rok Ramchandraghat tini obono chwng news manwi chwng tini phailaikha tei chwng je mansa bono chubalaikha chini yakni rang khangwino. Tei chwng bono bahai khe chwng chubai man chini ADC hapang bwkhak tei ang bono nainai. Tei bono doctor tini chwng rohorya koi, bini scan khaina rok kwbangma bini je sak ham naima jagao bini je bagwi rang khoros thango, abono chwng joto pal khe chuba lainai. Tei chini bukhukno hamriwi bono bini porano haino pora continue khlai ri bono chwng porina bagwi chwng joto yapri nahalainai eba chwng bachalainai bongni nukhung logi tongo. Tei chwng Ishwar thani abono surio, chini bukhuk dakti dakti no hamwi bachawi bo hai kheno porina muchungma hai khe, hai kheno agini hai kheno poriwi bo bini langmano naithok khe thangmani hinwi chwng Ishwar thani surio.